Hnub no koj tshuav luag nqi lawm ces maj maj them rov qab. Nyob zoo cov niam cov txiv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv yuav los tham txog nqe lus no thiab. Ob peb clip dhau los kuv mus tham txog qhov hais tias txwv tsis pub qis nyiaj rau tus txheeb ze. Tiam sis nqe no lub no ces kuv ho los mus hais hais tias yog koj tshuav luag nuj nqi lawm ces maj maj mus them luag no na. Ok, zoo li ntawd na. Kuv yuav piv txwv li tias kuv ib tug phooj ywg, nws tuaj qiv kuv lub tsheb cav caij mus no yom, kuv kuj sam tau ib theem roj puv nkaus rau no yom. Xyov nws coj mus kev deb kev dav tsi, nws coj mus ces nws xa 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 tsheb ces los av tag twb tsis ntxuav li no yom. Ho kuv ib theem roj no los nws muab caij tag nrho tshuav me ntsis hauv qab theem, xa lub tsheb tuaj rau kuv xwb no yom. Yog koj ne, koj ho huj xwm li cas yog tias koj tus phooj ywg ua li ntawd rau koj no yom? Lwm zaus nws rov qab tuaj qiv koj no yom, koj puas yuav kam lawm? Koj rov qab kam dua lawm koj tsis kam? Nej pab comment tuaj rau kuv qhov khiv no na. Ok, nqe lus no muab rau nej xav yom. Nqe thib ob los hais txog nqe lus uas kuv hais ua ntej ntawd hais tias yog koj tshuav luag nuj luag nqi lawm no ces maj maj them rov qab rau luag no yom. Vim li cas ho hais lo no na? Yog tias koj yog ib tug uas tshuav lawv nqi es koj tsis tau them lawv no yom, ces hauv koj tus kheej no koj yeej muaj ib lub, hais tias yog ib qho dab tsi no yom, lub ruj rawv hauv siab li na. Qhov ntawm no nej cov tshuav nuj tshuav nqi los yog kuv tus kheej yeej khem tshuav nuj tshuav nqi los zoo li ntawd na. Piv txwv koj mus txais nyiaj tha na khas 10 lab no yom, koj muab ua peb hlis them no yom, phaij na peb hlis ntawd na, koj yeej xav txhua txhua lub hlis mas koj yeej muaj ib qho lub rawv hauv siab tias koj yuav tsum qee ib qho ntawd los mus them lawv no, zoo ntawd na. Nws zoo ntawd na. Es lwm zaus koj mus qiv lawv thiaj yuav kam, lwm zaus koj mus lawv thiaj support koj. Nws zoo li ntawd na. Rov qab tig los rau ntawm lub tsheb cav yom, yog hais tias koj qiv lawv lub tsheb mus no yom, muaj ib theem roj puv nkaus yom, koj caij mus ib hnub los txog koj sam ib theem roj puv qab npaum li qub rau ntawd los ntau zog qub ntawd los haj yam zoo. Lub tsheb koj coj mus hnub thaum koj coj mus txawm puab txawm los av li cas los xij, tab sis hnub koj xa rov qab mus koj muab tsheb ntxuav huv si xa rov qab mus rau lawv nyob rau xab phaj kom phob xaib ngas no yom. Ces lwm hnub koj rov qab mus qiv no los lawv tias nyob ntawd caij mus, koj muaj hauj lwm koj caij mus li no xwb na. Tiam sis yog hais tias koj zoo li kuv hais thawj nqe dhau los ntawd no yom, lub tsheb koj caij mus tsheb roj tag koj tsis sam rau li, ho koj tsheb los caij mus luab lo av qias neeg tag koj cia li caij tuaj pov rau ntawd ces koj cia li hais rau lawv los tias, o, kuv tsis tas ntxuav koj mam ntxuav na no rau lawv koj cia li pais lawm. Lwm zaus koj mus qiv lawv hais li cas rau koj? Lwm zaus koj rov qab mus qiv ces lawv yuav hais hais tias, tsov tom ntawd txhob cia lwm zaus tuaj qiv kuv dua na, koj txhob cia siab yuav tau tuaj qiv kuv dua lawm na. Lawv yeej xav li no hauv lawv lub siab tsis hais qhia koj na, tsis hais leej twg los zoo li no na. Peb neeg ua neeg nyob no ces nws zoo nkaus li no na. Ok, rov qab tig los rau qhov nqe qiv nyiaj. Yog hais tias koj tseem tshuav luag li niaj luag nqi no yom, es tias koj tsis tau them luag li, koj cov phooj ywg tej txheeb ze los yog tej phooj ywg txhua leej txhua tus los rau ntawm nrab hais tias koj qiv lawv li nyiaj no yom. Ho yog hais tias lawv qiv no mas koj yuav tsum paub tias qiv no ces yog nuj nqi os, nuj nqi lawm. Ces yog tias koj qiv no ces koj tsis them no ces nws yuav muaj ib lub lub rawv li no hauv koj lub siab. Koj yuav xav txog tas li no yom. Thaum twg koj ntsib lawv los yog koj ntsib lawv, lawv tuaj ze koj lub vaj lub tsev los yog lawv tuaj ntsib koj qhov twg no los koj yeej ntshai rwg tsam lawv nug koj qhov nqi ntawd no yom. Yog li ntawd kuv thiaj hais tias kom maj maj them cov nqi ua ntej no na yom. Nqe lus no thiaj txhais tau li ntawd na. Yog hais tias koj tsis them cov nqi ces koj ntsib lawv koj yuav pib txaj muag, koj ntsib lawv koj yuav ua ntawd, tsis tas ntawd los ntev mus lwm zaus koj mus ham lawv mus qiv lawv, lawv yuav tsis kam lawm no yom. Ces yog li ntawd kuv thiaj hais rau nej tias maj maj them koj cov nuj nqi kom tag no yom.